Yo tout le monde, on se retrouve pour une ouverture d'une ETB Ronflex 151. Donc c'est la nouvelle ETB. Pour ceux qui vont demander où je l'ai trouvé à la Fnac. Enfin voilà les gars, donc on va l'ouvrir et je voulais vous dire aussi que tous les 1000 abonnés, j'offrirai des items. Et là le premier item ce sera la valisette récente et carrette et violette. Donc voilà, quand il y aura 1000 abonnés, je tirerai quelqu'un au sort les gars. Ça pourrait être vous. N'hésitez pas à vous abonner. Donc on va ouvrir ça. Hop. C'est parti. Déjà la boîte, je l'attendais depuis tellement longtemps. Je suis tellement content. Bon, le livre, on va pas se spoil. La boîte, elle est constituée de quoi? Comme d'habitude, les gars, déjà, on va commencer par les boosters. On a combien? Je sais plus, on a combien dans celui-là? Je vais les compter devant vous, les gars. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Il y en a 9. À l'intérieur, les gars, il y a les dés de marqueur de dégâts, les jetons. Le focus, il a trop du mal à se faire, voilà. Les énergies, ça nous intéresse pas, les gars. Je vous le montre pas. Je les mets là. Donc ça c'est bien pour quand vous triez vos cartes par série. C'est pas mal pour mettre dans des boîtes. Donc attendez, je vais attendre que ça se focus. Bon, voilà. Par contre, c'est une ombre des 151 premiers Pokémon, c'est pas fou. Je vous donne le code. Voici. Donc ça, vous mettez ça sur Pokémon TCG pour des combats en ligne. Voilà. Donc les 151 premiers Pokémon en ombre et de couleur. Je trouve qu'ils sont pas très beaux. Mais bon. Surtout, ce qui nous intéresse. Attendez le focus. Voilà. C'est la belle carte Ronflex. Magnifique. Vraiment belle. Je suis vraiment content de l'avoir. En plus, j'en ai pris plusieurs ETB. Comme ça, je vais en garder fermé aussi. Je vais faire de la place. Voilà. On va mettre ça plutôt là. Ça ici. Voilà. Ça là. On est parti, les gars. Si ça vous plaît, n'hésitez pas à mettre un j'aime ou un commentaire et à vous abonner surtout pour faire partie des premiers de la chaîne et pour participer au tirage au sort pour avoir un item Pokémon tous les 1000 abonnés. Hop. Pour cette vidéo, les gars, je suis désolé, j'attends de recevoir un nouveau téléphone, donc le focus et tout, il est un peu lent. Je crois qu'il n'y a pas de... On n'a pas besoin de faire de... C'est où, à moins que ça finisse par une énergie. Je sais plus. On va voir. Donc on a Porygon, Electek. Ah, le focus, il donne envie de vomir. Smogo. Sac de nœuds. Moi, j'aime bien revoir les premiers Pokémon, c'est un truc de ouf. Nosferalto. Wow. Ils sont belles les illustrations en plus. Reste. À la fin de votre tour, si le Pokémon auquel cette carte est attachée est sur le poste actif, soignez 20 dégâts de ce Pokémon. C'est vraiment pas mal. À chaque tour, Persian. Pokémon iconique. Bon, on sait spoil la reverse. Trio Piqueur. Alors, je sais pas s'il y a deux reverse. Caris de Giovanni. Donc, déjà, il y a deux reverse. En tout cas, la prochaine vidéo, vous inquiétez pas, les gars. Et Staros en holo. Bon, je considère pas ça comme un hit, les gars. À l'époque, les holos, c'était un hit, mais bon, pour l'instant. En tout cas, les gars, prochaine vidéo, il n'y aura pas de bug de focus et tout. Hein. Je suis vraiment désolé. Et donc, il y a bien une énergie à la fin. Ok. Allez, on continue. Hop. Le code. Ok. Donc, on va mettre l'énergie devant. Énergie psy. Aspico.
Ah, le focus, vraiment, c'est vraiment chiant. En fait, il faudrait carrément une autre main, quoi. Poissy Raid. Vraiment beau. Nidoran. On va bien s'approcher parce que c'est vrai que les illustrations sont vraiment belles. Pince attrapeuse. Votre adversaire monte sa main, puis vous placez un Pokémon que vous y trouvez en dessous de son deck. Ça, c'est pas mal, surtout quand il est prêt à faire évoluer un Pokémon. Krabos. Attention. Ouh! Ah non, Porygon. Ah, je me suis fait enfin, je me suis fait avoir par le bas de la carte. Toujours rien. Osley. Dracolos! Dracolos, mais en holo, les gars. Ça reste qu'une holo. Attendez. Ouais, voilà. Vous voyez bien. Bon, les deux premiers boosters, les gars, pour l'instant, c'est des holos. Je sais pas si c'est holo obligatoire, je crois, hein, j'ai l'impression. J'ai l'impression qu'on peut pas avoir de cartes rares non holo. N'hésitez pas à me dire dans les coms. Hop, dans ce sens-là. Allez, frérot. Qu'est-ce que tu fais? Voilà. Tac. Bon, énergie brillante. Psy. Je sais pas si c'est considéré comme un hit. Pourquoi ça arrive pas à faire le focus? Voilà. On va le mettre quand même de côté. Tas de mort. Psycho Quack. Abo. Osley. Rotan mort. Aide de Nina. J'ai l'impression qu'ils mettent forcément des dresseurs au même moment. En tout cas dans cette ETB. Aéromite. Oh là là. Ça fait trop plaisir de revoir des Pokémon comme ça qu'on voyait pas souvent dans les boosters. Nidoqueen. Beau aussi. Ampiflore. Nidoking. Ouh. On est Nidoqueen et Nidoking. Et donc. Et il n'y a rien d'autre. C'est vrai que j'avais retiré l'énergie. Bon, pour l'instant les gars, c'est pas fameux. Hein. On continue en espérant que c'est tout vers la fin. Voilà. Énergie électrique. En espérant vraiment que l'énergie brillante n'est pas un hit. Fantominus. Paras. Voltor. Krabi. Allez. Rhinophéros. Ça fait plaisir lui aussi de le revoir. Noix de coco. Chaque fois j'oublie que c'est le dresseur après. On n'a pas derrière. Non. Une Draco Salamèche. Est-ce que c'était un petit Draco feu vu qu'il y avait Salamèche? Je pense pas. Monsieur Mime. Holographique. Bon, ce qui est bien, c'est que des Pokémon qu'on aime, qu'on apprécie. Donc même les holos, on est plutôt content de les avoir. On va pas parler de valeur, c'est plus vraiment une série qu'on veut faire entièrement. Donc pas tellement la valeur qui m'intéresse. Même si j'aimerais bien avoir les bonnes cartes. Hop. Code. Il serait temps d'avoir un hit là. Tac. Goopix. Magnéti. Chenipan. Evoli. Galopa. Nidorina. Ratatac. Hypocéan. Ah, enfin. Chenipan. Waouh. C'est une alternative du coup, on dit ça?
Parce que vu que le fond, il a du décor, n'hésitez pas à me dire, les gars. Et on a un double hit. On a le Mew. Waouh, Mew Full Art et Chenipan alternatif. Oh, ça, c'est cool, là, les gars. Ça, c'est vraiment cool. Je vais vous montrer à la fin. De toute façon, je les mettrai sous les protections. Je dois en avoir quelques-unes qui traînent. J'en ai déjà là. Je vais la mettre direct sous protection. Là, je suis vraiment content. Team Mew et Chenipan. Le Chenipan est vraiment beau. Oh là, oh, je suis en train de remettre les protections salamèche. C'est vraiment nul. Ça te casse les cartes à moitié. Voilà, petit Mew. Je vais en remettre une pour le Chenipan. Ouais, celle-là, elle est vraiment pas propre. Enfin, celle-là plutôt. Hop. Attendez 2 secondes, les gars. Petit Chenipan aussi. Je vous remontrerai à la fin. Bon, là, je suis content. Déjà, même si ça restera là, je serai plutôt content. Donc, en espérant qu'on va avoir autre chose. Un petit Tortank, Dracofeu. En tout cas, un starter, j'aimerais bien. Hop, je vais en remettre les gars, désolé. Pourquoi il fait pas le focus? Voilà. Allez les gars. Énergie brillante. Ok. Bon, on les met quand même à part. Otaria. Doduo. Tentacool. Gravalanche. Lunettes de protection. Arcanin. Vous avez vu même Arcanin, quand il est pas en holo, elle est quand même très belle. Hein. Aquaquack. Phantominus. Et là, la dernière. Macconia. Donc c'est holo obligatoire, hein, maintenant on le sait. On le sait. Il reste que 3 boosters les gars. Il n'en reste plus que 3. J'essaie d'accélérer un peu. Allez. Voilà. Énergie feu. Fossile dôme. Ils ont mis un objet en deuxième. Nosferalti en deuxième carte. Poids sirène. Invitation d'Erika. Magnéton. Nidoqueen. Smogo. Air bizarre. Oh là, ça sent bon là. Ouh. Oh, Arbok X. Bon, c'est une des moins cotées, mais je suis content de l'avoir parce que je l'avais pas. Voilà. C'est toujours un petit Pokémon X. Hein. C'est comme le Mew. Enfin, le Mew, il est mieux, hein. Il est en full art. C'est déjà cool. En tout cas, j'ai l'impression que moi, je vais me focaliser sur les ETB parce que les displays, ils sont quand même plus chers. Et je sais pas si c'est vraiment plus rentable les displays. J'ai l'impression que les ETB, ils sont quand même rentables. C'est pas ma première que j'ouvre. J'en ai encore d'autres. Comme les petites valisettes là. Au début, je vous conseille de les garder fermées au lieu de les ouvrir. Moi perso, j'ai eu que des Pokémon V. Dans les boosters Star Étincelant, Astradieu et Tempête Argentée. Et j'ai rien eu dans les évolutions LDA. Carapuce, c'est la première fois qu'on le voit les gars, Carapuce. Excellent, c'est pareil. Mimitos, c'est bien, on voit que des cartes qu'on n'avait pas vues. Tentacruel. Ronflex. Oh, il est pas terrible ce Ronflex, je trouve, les dessins. C'est dommage, j'adore le Pokémon. Sablero. Ouh, Crustabri. Rondoudou et... Ça aurait été trop beau. Aquali quand même. Aquali en... Il reste un booster les gars.
Plutôt content quand même, hein. Pour l'instant, on a 3 hits, 2 énergies brillantes et puis la carte promo. C'est plutôt pas mal pour cette ETB. Allez. Énergie, Boostifleur, Fantominus, Paras, Voltorb, Ampiflore, Gros Ballon, Colossinge, Ramolos, Carabaf et Rafflesia. Bon bah voilà les gars, moi je suis plutôt content quand même, hein. Le tout quand même c'est 3 hits sur 9. Ça va, ça aurait pu être pire. Je vous remonte les hits. Arbok. Voilà, il est plutôt beau en sortant un peu de la carte et tout. Le Chenipan qui est vraiment beau, mais la protection ne le met pas en valeur du tout. On dirait qu'il est à l'intérieur d'une feuille. Et le Mew. On est plutôt été gâtés. Je vous remonte le Ronflex. Attendez. Voilà. En tout cas, si ça vous a plu les gars, n'hésitez pas à vous abonner et mettre un j'aime, ainsi qu'un commentaire. Je vous dis à la prochaine les gars. Allez, ciao.